Hai guys, welcome. Halo teman-teman, perkenalkan nama saya Nani Deosuti. Di sini saya ingin mempromosikan OBH Kombi Batuk Berdahak. Nah, OBH Kombi Batuk Berdahak ini bisa kalian dapatkan di toko-toko terdekat di dekat rumah kalian. Nah, pasti kalian tanya nih, apa sih Kak keunggulannya? Keunggulan dari OBH Kombi ini bisa meredakan batuk berdahak dan juga bisa menyembuhkan batuk yang mungkin mungkin kalian mempunyai gejala batuk gitu ya kan. Batuknya tuh bukan batuk yang biasa gitu, batuk berdahak. Nah, kalian bisa beli OBH Kombi Batuk Berdahak ini. Nah, kalian pasti tanya, Kak, gimana sih Kak cara belinya? Nah, kalian bisa ke toko-toko terdekat menurut kalian yang ada OBH Kombi Batuk Berdahak ini. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.